Бу күннэргэ Амма улууһугар маҥнайгы хотуурдар тыаһаатылар. Бу күннэргэ Амма улууһугар маҥнайгы хотуур түстэ. Бүгүҥҥү күн туругунан икки нэһилиэк уонна биирдиилээн дьон окко киирдилэр. Былаан быһыытынан, быйыл сайын 32 200 тонна от оттуурга сыал-сорук турар. Маныаха икки аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи, 9 сүүчэккэ звено, тыһыынчаттан тахса техника окко тахсара күүтүллэр. Билиҥҥи туругунан от үүнүүтэ куһаҕана суох эрээри, ардаабакка курааннаан эрэр. Уматыгынан техника чаһаһына, техника чааһынан хааччыллыы толору барда. Мантан сайын мобильнай биригээдэлэр тэриллэннэр үөрэх сирдэр, үрэх сирдэргэ оттуохтара. Күн бүгүн сайаапкаларын отучча хаһаайыстыба биэрэн олорор, кинилэр түөрт аҥаар тыһыынча тонна от оттуурга былааннаахтар. Оппут былаана 32 тыһыынча 200 тоннаны биэрдилэр. Наһаа улаханы. Бэйэ дьиҥинэн Амма улууһа поделенспыт бу бэйэбит ынахпытыгар сылгыбытыгар 29 тыһыынча, ону 32 тыһыынчаны 32 тыһыынча 200-кэ улахан диибит, ол гынан оттон ыларды сыаллаах оруктаах үлэлиибит. Хас биирдии нэһилиэктэргэ хаһаайыстыбанан бода тыырыллан бу былаан тиэрдиллэн турар. Онон кормовойга ити сиилэс оҥоруутугар балтараа тыһыынча тонна, онуттан бэйэ билигин сабаҕалыырбынан икки аҥаар тыһыынчаны ылбыт киһи диэн.